Marina zay nahitako sy natsapako fa misy raha miafigna anao tia mivoaka tsy takatra antragno tsy mafantatra moty koa tsy sasakaligny masiatsiaka anao milavandy amy raha tsisy dikany resaka anigny walawala anao tsisy lerany aminahy jiaby telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivony tsy e numero. Allô? Telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivony tsy e numero. Sambola tia vade anao tiako na magaria na e fiafiako iala aminao tsy paresa anao tiako efa tavela mafe zaho Resimpitia fagna sabadita ambony ambany razaka anao sako mbô magnontany mandengandenga anao ekony marigny misy raha mivony ambadibadikagny za tsy olatala tsy very fagnahy azoko jiaby raha ataonao aminahy iala minara atianao atao fô zaho mbola tia vady. Telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivony tsy e numero. Telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivony tsy e numero. Sambola tia vade anao tiako na magaria na e fiafiako iala aminao tsy paresa anao tiako efa tavela mafe zaho Resimpitia fagna sabadita ambony ambany razaka anao sako mbô magnontany mandengandenga anao ekony marigny misy raha mivony ambadibadikagny sabadita ambony ambany razaka anao izy koa sako mbô magnontany mandengandenga anao ekony marigny misy raha mivony ambadibadikagny sambola tia vade anao tiako na magaria na e fiafiako iala aminao tsy paresa anao tiako efa tavela mafe fiafiako sambola tia vade anao tiako na magaria na e fiafiako iala aminao tsy paresa anao tiako efa tavela mafe zaho Resimpitia fagna.